Landelani abokashaka nabo kancamalala balibonile libonakala likhala emgotsaneni bezwakala sekhala phezulu kumabengela behla njalo ngomabengela bazowela insuse Nyamalala. The king himself. Usuke eLimpopo lo ngokuthi Freedom ubuza ways mavote usehambe amakhilomitha ngamakhilomitha, abantu bayamthanda indlela yonke, imedia ayithandi ukuthi kwenzeke lokhu. Sengikunikile-ke manje ilokhuzana. Inhlungu ngiyakuzwa mfowethu, ngiyakuzwa. Qhuma. Ayikhali. Undlela zinthe simbone esuka kwelaseLimpopo weza njalo wazonqamula eGoli, bafike eGoli bamdizisela ngebhanoyi bethi bayamvimba bethi akayi ukulala bafuna lala emahhotela abo, wathi uyolala kwelakhe, wanqamula njalo wayodlula eMpumalanga. Namhla simamukela lapha kwelaseNkandla, simamukela lapha eKing Cetshwayo, umqopho womlando bethi soza uqophe baze bamphuca kusho uxhaso lwabo, wathi phinde anginendaba, hambani niyawushona, sifuna kubuyiswe, sifuna kubuya.